BJP bodolni kari rohojaknai Patalkuina Jamatia bai malai mani yagolo tini haino hai Tipramotha bodolni hayakeba Tipramotha bodolni ticket bai Bidan Sabha achuk thayo batayei keplai engjak hayakeba Tipramothani sakao kha khegei nogo achuk tongnai takuk Chittoranjan Debbarma bai tini haino hai malai phaika Rajakhor Agoli o Tangsalni sanja jorao tini phaiei Tipramothani kha khekjak MLA bai malai phaika IPFT bodolni tangphang Sopon Debbarma tei office secretary Buddo Debbarma Tangsalni sanja jorao MLA Chitto Debbarmani Agortolani nogo phaiei IPFT bodolni tangphang Sopon Debbarma tei Buddo Debbarma haino hai Tipramothani kha khegei tongjak MLA Chittoranjan Debbarma bai phaiei malai phaika tabuk amtui mangpli nukha hengkai hastini lukurokni khawato kok sanai no tani bagei amtui khai kha khekjak hayakeba bodolni kari rohojaknai netarok bai thangthangei malai tong IPFT ni netarok haino hai borokno IPFT bodolo tuphinani nahar mungtui dabokni o thangthangei malai mung dalbidal adongrok bai tabuk sungmung achaijak ruksawi naina thangka engkai Patalkuina Jamatia bo IPFT bodolono salsa tongmani bukhukjuk Patalkuina Jamatia bo Chittoranjan Debbarma bo haino hai IPFT bodolni no belong khaimani salsa oboni yagulono juda juda englaiei Patalkuina Jamatia TPF phaising ya priseka tei Chittoranjan Debbarma TSP mungoi ketal pati khulogei achuk tongmani oboni yagulono MLA Chittoranjan Debbarma buwagra bai tiket jafar jagai Bidan Sabha achuk thayo ambasa hai thayo batayei o achuk thayo batayei MLA engmani MLA Chittoranjan Debbarma phiaba kwbangma joraro muino bubagra bai haksaljak hayaka party bai haksaljak khe nukmani MLA Chittoranjan Debbarma no kha khekjak tongmani Tipramotha bai hayaka bubagra bai phiaba tini amtui khai IPFT ni netarok Tipramothani MLA nogo thangei malai manno bahaikai naino tabuk lukurok tamo wansukno amorokno naithai Sekarang TPSP ni founder malai manukha hain hai tini bahain hai Tipramothani MLA be malai manukha tamor kok salaikan kasimit same no bo MLA mane nok jotono saimano maximum borong saimano je da Chittowani সম্পর্ক abo ke ketal kai sana nangya song ekdom মানে সেই হিসাবে কিন্তু bo MLA mane pore ang bo pai malai peng manjako tini joraman ka bono kok saur ka bona ka pai chalai nuk ya balka kita kaurok salayan sanang lai tui jaga alika asal kuno party tui ini Tipramotha party অথবা IPFT ni enggak আপনি কোন কক চালাই অবস্থা ব্যক্তিগত মানে ফিয়া প্রবলেম চালাই fia ba salgia sekarang nor dunja buka TPSP ni inga founder malai mani agolo khuma ko asa jong political issue tei salai jong aga political issues tei aboro nutam saharna musung somno sai jongo abo karsimi এরপরে বইবেছে আপনি কক মানুষ সাথে তো গিনি ব্যাপার bas kan salata ba alga political leader ba malai man nungui mano kabang ma boro kok salainya ang bo political lok ketal je karone ani circle le je kabang ma leader ba ang kar simit kulaye tabuk ni je পরিস্থিতি স্থাতে সব অবধি ওয়ান্স কইতো আবো নিচে আলোচনা হবো কিন্তু নন অফিশিয়ালি পার্টিগত যাব একে আলোচনা বিচিন্তে গুলো যদি কোনো একটা দরকার না প্রয়োজন না হয়তো আমরা অফিশিয়াল ইনকাম মানে